شيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا وجادوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله وقد نصروا وبينوا الفرض المسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا أزكى صلاة وأماها وأشرفها يؤثر الكون ريا نصرها الأطير مربوخة بأبيك المسك زاكية من فيها رجل الرضوان ينتشر عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والبدر وعد وزني مساكين الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر وعد بحاد الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر والوحش والطير والأسماك مع نعام يليم والجن والأملاك والبشر والدار والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياس والوبر وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القدم المأمور والقدر وعندنا نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا وعد مقداره السامي الذي شرفت النبي والأملاك وافتخروا وعند ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعث صور في كل طرفة عين يترفون بها أهل السماوات والأرضين ويذرون ملء السماوات والأرضين مع جبال والفرش والعرش والكرسي وما حصروا بعد ما الله موجودا ووجد بعد من صلاة دواما ليس تنحسر تستغرق العد مع جمع ظهور كما تحيط بالحد لا تبكي ولا تدار غاية
انتهاء يا عظيمنا ولنا أبد يقضى فيعتبر وعند أدعى فيما قد مر من عدد ماضي في أضعافه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتشر وكل ذلك مدروب بحقك في أنفس خلقك يقل وإن كثروا يا ربي واغفر لقارئها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيد العفو مفتكر وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبكي ولا يدار والهم عن كل ما بغي أشغلني وقد أتى خادعا والقلب منكسر أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينحسر وقد ديونا لها الأخلاق ضائقة وفرج الكرب أن أنت مقتدر وكل لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا بنا ونحسر وقل لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا بالأول تنحسر وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا بها ونتنحسر بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه سور ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وعن أبي حسين الفاروق صاحبه قوله الفسر في أحكامه
أثمن للنورين من كملت له المحاسن في الدارين وظفروا. كذا علي مع ابني وأمي مهل عبائي كما قد جاءنا الغبر. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرار. وحمزة وكذا عباس سيدنا ونجل والحبر ما زالت به الغيار. والآل والأصحاب والأتباع قاتبة مجنى ليل الدياج أو بدا سهر. يا رب صل على المختار من مضار والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. أسألك باسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا. ببسم الله مولانا ابتدينا ونعبده على نعمه فينا. يا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا. ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظه على نعمه فينا. يا إلهي توسلنا به في كل أمر ياسر خلق رب العالمين. توسلنا به في كل أمر ياسر خلق رب العالمين. وبالأسماء ما وردت بناصين وما في الغيب مازونا مسونا. وما في الغيب مازونا مسونا. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا. ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظه على نعمه فينا. يا إلهي بكل كتاب أنزله تعالى قرآن شفاء للمؤمنين. بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين. وبالهادي توسلنا ونودنا وكل الأنبياء
والمرسلين وكل الأنبياء والمرسلين. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا يا إلهي وآلهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين وآلهم مع السحاب جمعا توسلنا وكل التابعين وبكل طائف الأملاك ندعو بما في غيب ربي أجمعين بما في غيب ربي أجمعين. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظه على نعمه فينا يا إلهي وبالعلماء بأمر الله طرا وكل الأولياء والصالحين وبالعلماء بأمر الله طرا وكل الأولياء والصالحين أخص به الإمام القطب حقا وجيه الدين تاج العارفين وجيه الدين تاج العارفين. إلهي نسأله بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونحفظه على نعمه فينا يا إلهي رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع الشريعة واليقين رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العين دروس القطب أجلا عن القلب الصدى للصادقين عن القلب الصدى للصادقين. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظه على نعمه فينا يا إلهي عفيف الدين محيي الدين حقا له التكيمنا وبك اقتدينا في الدين محيي الدين حقا له تحكيمنا وبه اهتدينا ولا ننسى كمال الدين سادات قديم الحال تاج العابدين قديم الحال تاج العابدين. إلهي نسألك بالاسم الأعظم
وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظ على نعمه فينا يا إلهي ولطف شاملين ودوام ساترين وغفران لكل المذنبين لطف شامل ودوام ساترين وغفران لكل المذنبين ولغدواب تحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا بحول الله لا يقدر علينا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظ على نعمه فينا يا إلهي وستر الله مصبول علينا وعين الله ناظرة إلينا ستر الله مسبول علينا وعين الله ناذرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد صل عليه إمام الكل خير الشافعين إمام الكل خير الشافعين إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحفظه على نعمه فينا يا إلهي
نستفتح الجلسة استرعانه أهلنا آباءنا ومشايخنا الصالحون. الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدنا وأخلاقنا في أخلاقنا. استغفر اللهم طاهر الزكية ثم لكم بشهادة صاحب الرتيب محمد بن الحداد أولادي حبيب عمي ثم الله رحمه عبد الله الحداد سامعين بعمل. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، وصلنا إلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال رضي الله عنه ونفعنا به بعلوم الدارين آمين يا رب العالمين. والمعروف عبارة عن كل شيء أمر الله بفعله وأحب من عباده القيام به، والمنكر كل شيء كره الله فعله وأحب من عباده تركه. والقيام بذلك أعني الأمر والنهي لا بد منه ولا رخصة في تركه. وقد قال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية أخرى: وليس وراء ذلك يعني الإنكار بالقلب من الإيمان مثقال ذرة. وقال عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. وقال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تأخذن على يد ظالم أو لا يبعثن الله عليكم عقابا من عنده. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا هابت أمتي أن تقول للظالم يا ظالم وقد وجع منها، ومعنى ذلك وقد ذهب خيرها ودنا هلكها. ولا يقبل الله تعالى للعدم الباردة والتعللات الكذبة التي يتعلل بها أبناء الزمان في ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وذلك قولهم إنه لا يقبل منا مهما أمرنا أو نهينا، وأنه يحصل لنا بواسطة الأمر والنهي أذى لا نطيقه، وأشبه ذلك من توهمات من لا بصيرة له ولا غيرة على دين الله. وإنما يجوز السكوت عند تحقق وقوع الأذى الكثير أو تيقن عدم القبول، ومع وجود ذلك والأمر والنهي أفضل وأولى، غير أنه يسقط الوجوب. والعجب أن أحدهم إذا شتم أو أخذ من ماله ولو شيئا يسيرا تضيق عليه الدنيا ولا يمكنه السقوط ولا يتعلل بشيء من تلك التعللات التي يتعلل بها بالسقوط على المنكرات. ولهذا محمل أو وجه سوى أن أعراضهم وأموالهم أعز عليهم من دينهم. وإذا سلمنا لهم أنه لا يسمع منهم إذا أمروا أو أنكروا، فما الذي يحملهم على مخالطة أهل المنكر ومعاشرتهم؟ وقد أوجب الله عليهم تركهم والإعراض عنهم مهما لم يستجيبوا لله ورسوله. وقد ثبت أن الذي يشيد المنكرات ولا ينكرها مع القدرة شريك لأصحابها في الإثم، وكذلك الذي يرضى بها وإن لم يكن حاضرا عندها.
bal wa in kana bainahu wa bainal mawdi' alladhi tu'malu fihi mithlu ma bainal mashriq wal maghrib walladhi yukhalitu ahlal munkar wa yu'ashiruhum fa in lam ya'mal bi'amalihim ma'dudun indallahi minhum wa in nazalat bihim 'uqubatun asabathu ma'ahum wa la yanju wa la yaslam illa bin nahyi summa bil munajah wal mufaraqa lahum ilman yaqulu wa yanqadu lil haqq. Hadhihi akhir ma yata'allaq bil amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Qad wasalna ila al bayan bil amas al-amr nahi wa nahy 'anil munkar ada lazim la budda minhu. Mathalan ba'da amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar ulama yaqbalun ya wala arad anhum mahma lam yastajibu lillahi wa rasulih wa qad sabata sebut tetap sudah ditetapkan analladzi yushahidul munkarat, orang yang dia melihat munkarat wala yunkiruha ma'al qudrah, dia tidak mengingkarinya padahal mampu. Syarikun di ashabiha, dia ikut serta larut dalam apa? Dalam kemaksiatan itu. Bil ismi, dalam berdosa. Ini lihat. Dia bisa ingkar kemungkaran yang dia lihat. Mampu, tapi tidak melakukannya, tidak mengingkarinya, sama aja dia itu bersekutu dengan pelakunya dalam berbuat dosa. Ini yang mengerikan. Inilah yang menjadi pemikiran ketika seorang santri pulang ke kampung halamannya. Wakadzalik demikian alladzi yarda biha. Dia ridha, setuju adanya kemungkaran itu. Wa in lam yakun hadiran indah, walaupun dia tidak hadir, tapi tahu di situ ada kemungkaran, dia ridha. Bahkan walaupun antara jarak dirinya dengan tempat mungkar itu seperti jarak timur dan barat. Ini seperti kemarin qad bayyana lakum al-munkarat fi Australia ba'id atau fi Amerika ba'id. Idza radiya ahadun ma yunqir anil munkarat syarikun fil ithim, dapat bagian dosa. Jadi harus hati-hati. Walladzi yukhalitu ahlal munkar wa ya'ish ma'ahum. Jadi dia sudah tahu ini orang-orang mungkar, tapi masih duduk-duduk dengan mereka. Wa yu'ashiruhum wa in lam ya'mal bi'amalihim. Betul, walaupun dia tidak melakukan. Ini orang pada judi, dia di situ. Walaupun dia tidak melakukan. Ini orang pada minum khamar, dia duduk di situ. Walaupun dia ikut minum. Itu ma'dudun indallah minhum. Ini dikategorikan ya kelompok mereka sudah. Harus hati-hati. Wa in nazalat bihim al-uqubatun wa in nazalat bihim uqubah, jika turun dari Allah Subhanahu wa taala siksa atas terjadinya kemungkaran itu, asabathu ma'ahum, maka murka Allah itu akan mengena diri orang itu yang tidak ikut-ikut tapi duduk bersama dengan mereka yang pada maksiat itu.
Dan dia tidak bisa selamat. Dia tidak selamat illa binnahyi, kecuali harus dia melakukan larangan. Itu mungkar, jangan dilakukan. Bukan sekedar larangan. Summa bil mujanabah, hindarkan kampung itu, masyarakat itu. Wal mufaraqah lahum, tinggalkan negeri mereka. Lam yaqbulu, jika mereka tidak mau menerima nasihat, wa yang qadu tidak melakukan mengikuti lil haq, yang hak sudah tinggalkan. Fi ma madha qad bayyana an sina Ibrahim Khalilillah alaihi salam wa ala nabiyina ali afdhalus salatu wassalam khainama sakana fi Babilonia, Babil. Ahlu Babil la ya'buduna Allah. Fa Nabiullah Ibrahim alaihissalam yad'u an-nas ila tauhidillah, ila ibadatillah, ila tarki syirik. Fa ghadibu. Summa qala al-malik li a'wani uqtulu, ta'rif uqtulu, qatala yaqtulu. Ma mana uqtulu? Ya. Caranya bagaimana? Hariku. Ma mana hariku? Hatab, ma mana hatab? Al-khashab. Ya, hatab kayu bakar. Wa aqadu nara, dinyalakan. Ya, harik, diobong, dibakar. Yaqulullah subhanahu wa ta'ala hina qudifa bihin nabi nar, melayang-layang, sudah hampir kena kobaran api. Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Ya naru, api itu sifatnya panas dan membakar. Kuni muannas, jadilah engkau bardan, sejuk. Kalau hanya kalimat sejuk, Nabi Ibrahim kedinginan di tengah-tengah api itu. Tapi ada kalimat salaman, salam ala Ibrahim, ingat Nabi Ibrahim. Fakharaja sayyidina Ibrahim alaihissalam minan nar, beliau keluar dari api selamat, tidak terbakar sedikit pun. Tsumma taraka ahla Babil. Unduru fi surat ba'da surat Yasin ismu Safat. Ini sak temene ingsun, sesungguhnya aku Ibrahim dzahibun ila rabbi, aku akan hijrah menuju ke Rabbku, ke satu negeri yang Allah akan menunjukkannya. Sayahdi wa qad kutiba fi tafsir Jalalain fa wasala ardil muqaddasah, nalika dumegi teng negeri ingkang den suciake. Ketika sampai ke negeri Palestina, beliau berdoa, Rabbi habli minas salihin. Hadhil kalimah qasirah, pendek tapi manfaatnya luar biasa. Ya Allah, anugerahkan padaku keturunan yang saleh. Akhirnya Allah kasih Nabi Ismail, menurunkan bangsa Arab dari Siti Hajar istri kedua, kemudian dari istri pertama hamil, keluar Nabi Ishak, menurunkan Nabi Yakub. Nabi Yakub itu punya 12 putra, 2 Nabi Yusuf dan saudaranya Bunyamin, 10 saudara tirinya. Itu. Maka Nabi Yakub disebut Israel. Israel itu artinya Abdullah. Abdullah.
Aulad Nabi Yakub summu bi Bani Israil. Hadza huwa. Taraka ahlu syirik wad dhalal fi Babil. Summa hajara wa hadhihi awwalu hijratin alal arad fi taatillah. Hijrah pertama yang dilakukan di permukaan bumi karena Allah. Ada perpindahan, tetapi untuk mendapatkan makanan. Di annahum di anna hajatahum lima'ashihim ila al-halib wal laham. Jadi itu begitu. Pindah. Oh, di sana ada air, berarti ada sumber kehidupan. Ada rumput, kambingnya pergi ke sana. Kalau sudah habis airnya, pergi lagi ke kampung yang lain yang masih ada rumputnya. Itu pindah-pindah, tapi karena dunia. Sedangkan Nabi Ibrahim hijrah karena Allah Subhanahu wa taala. Selamatlah beliau. Nah, ini begitu, jangan sudah ada kemungkaran tetap di situ, jangan. Maka dia dikategorikan kelompok itu. Misalkan penggerebekan Polres Tegal, perjudian, ya kan, pegang di shooting, ya. Loh, kan melu dicekel orang melu. Dodok tok, ndeleng tok, ndak urusan, yang penting di situ pegang tangkep. Nanti urusannya di kantor, dia pelaku atau penonton, itu begitu. Jadi mestinya dia tahu ini mungkar, tinggal jangan duduk manis di situ. Nah sekarang murka Allah itu, azab Allah itu akan diturunkan pada orang-orang zalim. Kalau dia masih di situ, tidak pindah, dia kena juga. Ya, misalkan apa? Lagi musim apa sekarang? Erupsi, ya. Larva Gunung Semeru. Ya, kalau itu turun ya kena semua. Itu gambaran-gambaran tentang azab Allah. Misalkan ada kebakaran, ada kebanjiran, yang baik, yang buruk kena semua. Mestinya ditinggalkan. Pada hadza sayadkur Imam Al-Haddad an maitalak bi Bani Israil wal hubbu fillah li ahli ta'atih, cinta yang diikat karena Allah kepada orang-orang yang ahli taat. Ya, kita cinta pada mereka karena terkait dengan Allah Subhanahu wa taala. Wal bughdu fillah li ahli ma'siyatih, marah karena Allah untuk mereka yang ahli malas, ahli maksiat. Min awsaki urul iman, termasuk bagian hal yang paling kuat dari tali-tali iman itu.
Wa qad balaghana an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, telah sampai dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala lamma ahdatha banu Israil al-ahdath, ketika Bani Israel melakukan satu perbuatan, ini gara-gara penyelewengan mereka. Nahatum ulama'um, ulama mereka sudah melarang jangan melakukan perbuatan itu. Falam yastajibu lahum, mereka tidak mengindahkan larangan ulama mereka. Fakhalatuhum ba'da dzalika wa aqaluhum, setelah itu dia melarang, tapi tetap tidak mau. Dia tetap duduk sama mereka, hidup di tengah perkampungan mereka, makan minum bersama mereka. Falamma fa'alu dzalik, setelah mereka melakukan itu, daraballahu biqulubihim ba'dhum ala ba'd. Daraballahu biqulubi ba'dihim ala ba'd. Afwan. Wa la'anahum ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Setelah mereka melakukan, dilarang, mereka sudah melarang, tapi tetap penduduknya enggak mau. Toh masih duduk-duduk, masih makan bersama dengan mereka. Allah timpakan dalam hati sebagian dan sebagian yang lain, dan Allah melaknat perbuatan mereka ala lisan, lewat lisan Nabi Dawud, Nabi Isa bin Maryam. Tuh lihat. Padahal mereka sudah melarang nahi mungkar, tapi kok masyarakatnya enggak terima. Mestinya dia pindah, jangan di situ, tetap. Wa fi qissati ahli al-qaryah allati kanat hadiratul bahr, kisah ahli qaryah yang ada di pantai, annahum lamma istahallul istiyad al-muharram alaihim yaum as-sabt, mereka setelah menghalalkan berburu yang dilarangkan terhadap mereka hari Sabat. Sabtu itu tidak boleh kerja karena hari agung mereka. Jadi Yahudi minta hari yang istimewa, Allah kasih Sabtu. Nasrani minta hari besar mereka, Allah kasih Ahad. Satu hari disimpan oleh Allah Ta'ala. Akhirnya hari besar itu diberikan kepada umat Nabi SAW. Kapan itu? Hari Jumat, malam ini. Itu disembunyikan oleh Allah Ta'ala, tidak diberikan kepada Nabi yang lain, tapi diberi kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabtu haram karena mereka di pinggir laut, yang mereka hidupnya nyari ikan. Tafarraqu thalatha firaq, mereka menjadi 3 kelompok, 3 golongan. Fafirqatun istadu wastahallu ma harramallahu alaihim, satu kelompok mereka tetap melakukan larangan itu, tetap kerja di hari Sabtu, padahal sudah diharamkan oleh Ta'ala, yaum sabtihim, Sabtu dilarang. Wa firqatun, kelompok yang kedua, amsaku, mereka enggak mau kerja di hari Sabtu, berhenti. Wanahum, mereka melarang juga, jangan lakukan kerja hari Sabtu, sudah diharamkan. Walam yufarikuhum, yang kedua ini tetap di kampung situ, tidak berpindah, hidup bersama mereka. Wa firqatun, satu kelompok lagi, faraquhum, mereka meninggalkan kaum itu, wa kharaju min bin adurihim, dan mereka keluar dari hadapan mereka, ba'da nahi lahum, setelah melakukan pencegahan, kemudian dia meninggalkan kampung tersebut. Falamma nazalatil uqubatu, nalika temurun
uqubah siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Ammatil ula wa kadza tsaniyah. Kelompok yang pertama yang diam saja itu kena. Wa tsaniyah yang kedua kena. Sudah melarang tapi masih di kampung situ, kena juga. Iqamatan ahli maksiyah, karena mereka tetap tinggal dengan ahli maksiat. Wa in lam ya'malu bi'amri, walaupun mereka tidak melakukan amal mereka. Wa najatil firqatu tsalitsah, kelompok yang ketiga selamat, sukses. Sebab apa? Sudah melarang meninggalkan kampung itu. Wa dzalika qauluhu ta'ala, itu firman Allah, anjayna alladziina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladziina dzalamu bi'adzabin ba'is bima kanu yafsukun. Kami selamatkan orang-orang yang telah melakukan nahi 'anil munkar, melarang dari keburukan, dan kami timpakan orang-orang yang zalim dengan azab yang menyakitkan atas apa yang sudah mereka lakukan. Kama fi ayatil ukhra aw la'annahum kama la'ana ashabas sabt, kami laknat mereka seperti kami melaknat ashabus sabt. Wa takunu hijrah wal mujanabah, maka hijrah dan meninggalkan kampung itu yang mungkar, li ahli ma'asi, meninggalkan orang-orang yang ahli maksiat, indal iyas min qabulil haq, ketika sudah tidak ada harapan diterimanya amar ma'ruf munkar, untuk menerima yang hak, itu lakukan itu. Jadi yang tidak amar ma'ruf kena, yang melakukan nahi mungkar tapi tetap di situ kena, yang selamat sudah melarang dan meninggalkan ahli maksiat itu selamat dia. Dan ini mohon maaf, kera, monyet yang tadi disebut itu, Bani Israel disiksa dengan hal itu sebentar, nanti kok monyet-monyet itu tidak punya keturunan. Paham kamu? Sebab ada teori yang mengatakan manusia itu keturunannya monyet. Kalau ada orang meyakini pendapat ini, ketuk rumahnya, nyet, monyet, metu. Ngamuk enggak dia? Ya, ngamuk dia. Saya bukan monyet lah, tapi kok mengatakan datukmu monyet? Ya, putune monyet berarti monyet. Ada anaknya ayam jadi elang, ya enggak ada kan? Itu akan menurun begitu. Oleh karenanya hati-hati. Jadi nanti kalau kamu belajar filsafat, keterangan saya ini banyak dibahas tentang masalah ini. Ya, sedikit ini semoga ada manfaatnya. Ista'iddu lil ikhtibar wa kadzalik fil mutun naqra doa Allah yashfi Ustaz Abu Fawaz, Ustaz Selamat, syifa anta man la yughadiru saqaman wala alama. Al-Fatihah. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi anta. Rabbana taqabbal minna innaka Allahumma hdina bihudaka ja'alna mimman yasrafu taqul. Wa hasbunallahu ni'mal wakeel. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Rabbana tarafna ya annana tarafna wa annana sharafna ala sharafna fadhur alayna tawba tawsil kulli hawba wastur واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة
والمسلمين أجمعين ربي اسمع فضلا وجودا منا بابتسام منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه داد تخصيص وحبه والحمد لله في البدن والتناهي والحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نعم استعدوا للعشاء